No. Szybcia. Chińczyk. Woziota. Ten. Ej, zróbcie obydwie. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Jeszcze raz. Kanapka z mutardą. Raz, dwa, trzy. Nie wychodzi mi. Zrób... Aha. Będzie się nie nagrała ta ślina, ale to jest ślina. Nie zrób tak językiem, tak... A wstawiłam, widziałeś co ci wstawiłam na tablicę, na fejsie? Co z tymi językami? Ohydne. Jakieś takie. A, no widziałam. Masakra. A jak zrobił takiego kwiatka z języka, Jezuś. Jak można przekręcić język? Chodź tu. Chodź tu, Szopcia, pokaż całą gębę. No dajesz. No dajesz, Szopix. Głupek. Teraz ty. Nie wiem niczego takiego z językiem. Ale to zrób coś słodkiego. Ale takiego słodkiego. Nie jestem słodka. Jesteś. Popraw grzywkę i zrób coś słodkiego. Tak jest, nie widzę się już. Poczekaj, dam ci zaraz czekoladę albo coś. A ja bym prosiła, ale... O, masz paluszki? No. To weź się przesuń, bo nie mogę szuflady otworzyć. Nie chcę się otworzyć. No, zrób coś słodkiego. O, weź. Wiem. Buziaka. Trzymaj za drugie. O, no, powiedz, że zrób coś takiego. Zrób coś słodkiego. Nie! Weź złap za drugi. Raz, Nie. Tak jak ja. raz, dwa, trzy, jest. Ej, to miało się wysypać. Ej, nie było widać. Jeszcze raz. Ej, który to? Nie wiem. Twoje zdrowie, maleńka. Ale musimy to zjeść? Nie, możemy to włożyć do paczki. Ja pływam. To musimy to zjeść.